Jarsal Sharigo Watwi Nobar Phaima bai Haino hai Tongthai nok ni Nukhung Khuksawi Kwlangkha Patimung Jompo jila bolok ni Takar jala paila banga gula sadu para amsayo Haino hai Jarsal Sharigo Kisa Misa Nobar Watwi Phaima bai Tongthai nok ni Nukhung Khuksawi Kwlangma ni koktuma Kisa Misa Nobar Watwi Phaima bai se abo hai Patimung patiwu abo hai ke Jarsalo Takar jala paila banga gula sadu para amsani tongnai Soron Debruma mungi Khoroksa Tripura sani Khungsa Tongthai nokte Barendani Nukhung Khuksawi talangmani koktuma Kisa sabai se kaisa kotor patimuni yakni kati siwu abo haikena Soron Debruma no khoboi amsani kisa suglu kurongni bo no huk deramungo klaikha a patimung baino amsai ganangai jeng pherangbo deramungo klaikha abo hai amsai ganangai no jengjalo klaijak tabu Watwi morsi singyaku aboni sikang abo hai patimung rokno nugoi uflaka chakha tabu tongko songlu kurok abo kana pone chacha herok সময় ngene ke sumai khuksawi no Watwi nai ni habai dram atom sabiang jane hong sa phai chakawa sen langthang pai be buru para seji mali acha takho tini to nukhani nok bai mani kaisa to nokhlaw khile re phija tabom to nong logono ta kaisa to khunchili chakawa se 3000 abo koita সময় ro ngana abo pone chacha rok ngana sumya Watwi kisa pherang rok ke kokha ke apun no habai tong lo trom no ke biang jena to nobar koto hai sipsai wa sem tlang thang asa tei ke pan pore ke sing sarok ke baksa mani rok dekare rok kun karang hu ri kha apor ke norok nok bisingun kona no bisigo amne ke dukhorok malia na na to male ya kai ta bukhang tin pawi kalai thekya mamu songjak no kan de bena kas bai oh aing mane abo kagai klai nai no ganti bukha kije mese dera khai ta na o kamin bu mukha apa kami nungul gulsadu para na ngai omo panchayat khe biang bo panchayat khobja modugoni mara da takar lai da modugoni mara na nin sini mukha soron de burma hai no yang ti phungan ni bagi pizza ka thaba kodama nai sa ti phungan no kotor kete sangmia ya mo baren ta tari to manna borong sabona ke to lain nang roke bo to malia ajun saban ko di phai pizza ka thaba Nukhung korot tongmani korone no waisane fil sait langi Nukhung saga boksai kya Bureau Report Chini Khorang